Ga Shagawp laika daw kaba 19. Hkalem hkalau ga tsun ai masha angawk wa hta, tengman ai lam hkan ai matsan mayan wa gaw grau mai nga ai. Myit masin gaw chye chyang ai n rawng yang n mai nga ai. Nau kaprap ai wa gaw shut na ra ai. Masha gaw ngawk ai myit a majaw tinang lam yit nna, kraw e Yehowa hpe mara shagun nga ai. Nga mu nga mai yang jinghku jingyu law nga ai. Matsan mayan wa chyawm gaw jinghku jingyu taw nga ai. Masu ai sakse gaw mara n kap na n rai, masu ga tsun ai wa gaw akyu lawt na n rai. Masha law law wa du ni a chyeju hpe tam nga ai, kadai mung kumhpa jaw ai wa hte jinghku hkru nga ai. Matsan ai wa a hpunau ni yawng shi hpe n dawng nga ma ai. Shi a jinghku ni grau nna shi hpe koi kau ma ai. Hkan shaga timung, makoi mat ma ai. Hpaji lu ai wa gaw tinang myit masin hpe tsawra nga ai. Nyan hpe manoi ai wa gaw mai kaja ai hpe hkam la na ra ai. Masu ai sakse gaw mara n kap na n rai, masu ga tsun ai wa gaw hten jak hkrum na ra ai. Angawk ai wa gaw pyaw pyaw nga na, n htuk nga ai. Mayam wa gaw du ni a ntsa e up na, grau nna n htuk nga ai. Sadi sahka re ai wa gaw myit galu kaba nga ai rai nna, masha wa shut ai hpe hkam mana ai gaw shi a arawng rai nga ai. Hkawhkam a pawt sindawng ai gaw hkanghkyi shabam ai zawn rai nga ai. Shi a chyeju chyawm gaw zingdu ntsa e hkrat ai mari zawn rai nga ai. Kasha angawk gaw kawa a shoi hpa shoi rang rai nga ai. Aput angun ai madu jan gaw tutnawng kahte hkrat ai marang nsi hte bawng nga ai. Nta hte sutgan gaw kanu kawa a sali wunli rai nga ai. Myit gawp ai madu jan chyawm gaw Yehowa kaw na rai nga ai. Lagawn ai myit gaw yup pyaw shangun nna, amu makan n tsang ai wa gaw kawsi htang gara hkrum na ra ai. Hkang da ai ga hpe hkan nang ai wa gaw tinang myit masin bau sin nga ai. Tinang lam hpe n kaw n law re ai wa chyawm gaw si mat na ra ai. Matsan mayan wa hpe matsan dum ai wa gaw Yehowa hpe hkoi ya ai rai nna, shi galaw ai hte maren bai hkam la na ra ai. Myit mada shara naw nga yang, tinang kasha hpe sharin u. Shi akyu hten hkra matsan hkum dum et. Myit grai kahtet ai wa gaw ari hkrum na ra ai. Shi hpe lang mi mawai la yang, bai mawai la ra na ra ai. Nang gaw htawm hpang de hpaji rawng ai wa tai na matu hpaji daw ai ga madat la u, sharin shaga ai ga hta la u. Masha a myit gaw lam amyu myu maw timung, Yehowa a maw ai lam abyin nga na ra ai. Masha gaw tinang galaw ai chyeju hta awng sharawng nga ai, masu ga tsun ai wa hta matsan mayan wa gaw grau mai nga ai. Yehowa hpe hkrit kamyin ai myit gaw asak lam rai nga ai. Dai myit rawng ai wa gaw apyaw sha nga lu na ra ai. Shi gaw aru ara hkrum na ra ai n rai. Lagawn ai wa gaw tinang a lata di hta manaw bang da timung, n-gup de n-kam hta bang nga ai. N kaw n law re ai wa hpe kayat yang, nyan tsang ai wa dum hprang na ra ai. Myit gawp ai wa hpe shadum yang, shi gaw chye chyang ai lam chye na ra ai. Kawa a sutgan hpe ginlut kau nna, kanu hpe shaden kau ai kasha gaw kaya kahpa hte shatan nhkan hkrum ai kasha rai nga ai. Mai sha e shadum jahprang ai ga gang kau yang, chye chyang ai lam yit kau ai hte maren rai nga ai. Hpa n hkaw ai sakse wa gaw tara agyi wa hpe shatan nga ai. Tara nlang ai ni a n-gup gaw yubak mara hpe mayu kau nga ai. Shatan n hkan re ai ni a matu tara dawdan ai. Angawk ai ni a shingma a matu anu kayat ai jin jin rai nga ai. Ga Shagawp laika daw kaba 20. Tsabyi jahku hkalem chye nga ai, chyaru gaw kabring kabrawng shabyin nga ai. Dai hte nang pa hkawm ai wa gaw hpaji rawng nga ai n rai. Hkawhkam wa htuhkrit ai gaw hkanghkyi shabam ai hte bung nga ai. Shi hpe shapawt ai wa gaw tinang a asak hpe shut nga ai. Gasat gala hpe jasim kau ai wa gaw arawng lu ai. Myit n su ai wa kadai mung ga law ga la hta lawm nga ai. Kashung ai majaw lagawn ai wa gaw yi hkauna n kam galaw ai rai nna, mam jan ai aten e hpyi sha timung, hpa n lu nga ai. Masha a myit hta hpaji daw ai gaw sung ai hka hte bung timung, nyan rawng ai wa mahtang ja la lu na ra ai. Masha law law wa tinang galaw ai chyeju hpe tsun shana ma timung, kangka re ai wa hpe kadai tam mu lu a ta? Dinghpring ai wa gaw tinang a tengman ai lam hta hkan hkawm ai majaw, shi a kashu kasha ni a lu ma ai. Tara tingnyang hta dung ai hkawhkam wa gaw n kaja ai yawng mayawng hpe shi a myi hte tsam kau nga ai. Ngai gaw nye a myit masin hpe jasan seng nngai, ngai yubak n kap nngai, nga nna kadai wa tsun lu a ta? N bung ai joi, n kadaw ai dang hpe Yehowa maren matsat nga ai. Ma pyi tinang a amu seng ai n seng ai, teng ai n teng ai, tinang a arawn alai hte madun nna shapraw dan nga ai. Na lu ai na hpe mung, mu lu ai myi hpe mung, Yehowa hkan da nu ai. Matsan mayan n hkrum hkra, hkum kyit pyaw nga et. Hkrang nga yang, hkru hkra sha lu na ndai. Mari ai wa gaw, n kaja ai, n kaja ai, nga nna tsun timung, pru wa nhtawm, grang dagat nga ai. Aja hte lungseng hkyeng law law nga timung, chye chyang ai nten gaw hpu htum ai lungseng rai nga ai. Tsasam wa a matu pahkam hkam ai wa a hpun palawng hpe la kau u. Maigan ni a matu pahkam hkam ai wa gaw lama ma tang da u ga. Hkalau la ai shahpa gaw masha matu di nga timung, sha ai wa a n-gup hta lung sha hpring na ra ai. Lam shagu gaw hpaji daw ai hte sha byin wa lu ai majaw, atsawm sha bawng yu nna, hpyen majan baw u. Nwan hkawm nna shi htawn ai wa, ip da mai ai lam sharawng dat ai. Dai re ai majaw, seng reng wa hte hkum kanawn e. Kanu kawa hpe dagam ai wa gaw shi a pyengdin htat ai nsin hta si mat na lu ai. Sali wunli hpe alawan hkam la lu timung, jahtum e dingnye tai na ra ai. Ngai matai dawk na nngai, nga nna hkum tsun et. Yehowa hpe a la nga u, shi nang hpe hkye la na ra ai. N bung ai joi hpe Yehowa matsat nga ai, n man ai jang mung kaja ai n rai. Masha sa wa ai lam Yehowa hpajang da nga ai. Dai rai yang, masha gaw tinang lam hpe kaning rai chye lu na rai ta? Ndai gaw chyoi pra nga ai, nga nna tsun shut ai mung, ga sadi tawn da nhtawm nhtang san yu ai mung, masha a mahkam tai nga ai. Hpaji rawng ai hkawhkam gaw n hkru ai ni hpe tsan kau nna, shanhte a ntsa e gwi rin shangun nga ai. Masha a myit masin gaw kraw lawang e rawng marawng hpe sawk yu ai, Yehowa a pyengdin rai nga ai. Chyeju hte tengman ai gaw hkawhkam wa hpe shahpyin da nna, shi a tingnyang gaw chyeju hta gaw da nga ai. Shabrang ni a arawng sadang, n-gun atsam, dingla ni a hpung shingkang baw hpraw ai rai nga ai. N htu ai hpe anu kayat ai hte yeng seng kau lu ai, kraw lawang gaw nma hpe dum nga ai.